Norokno chai phunuknai. Norokbo chadi totra sajak hwnkhe. Ko, ang chakha. Ko jisui nongni totra rok sai tong hwnkhe norok bwlaino kholai chakhe nong totra samarok hamnai. Khe norok ano video no nai bahai ma tong. Khe norok sai mana bagwi ani video no teibo nai tongdi, ang norokno teibo phunuknai. Khe jodi sini chwrai rok khawaji rok wngjagwi tongkha, hamya khe norok ang bai kwrwngdi. Khe norokno ang khawaji bithi bo ang rohorwi mano. Khe aswkno hambai. Lamsoko puila o ani YouTube channel o joto nai tongnai ani subscriber rokno, ani video nai tongnai rokno ang ma lamsogo tei jotono no hambai. Khe tini norokni bagwi ang content kaisa tubui phai tongo. Khe norok obo title eba thumbnail o nukhano saimanai, khe saimanai tongkhana. Khe tini hwnkha khe norokni bagwi kaisa totra samani bithi ang obo norokno phunuknai. Khe norok totra rok sajagwi tongkha hwnkhe norok o bwlai rokno siniwi chadi, khe norok totra samarok hamnai. Khe chwng totra sama to belaino bejal, mai kaham khe chai mayango, thwktwi monogwi mayango, twi nwngwi manyango, tei kwbangma chwng bermo mui chai mayango, mangso rok chai mayangnai, tok bahan chai mayangnai. Haini bagwino tini o totra samani bithino ang norokni thani o phunukna bagwi video swnamwi tongo. Khe norok ani video no nailaijadi tei ani video no chuba laijadi. Khe norokno ang tabuk o totra samani bithi phunukna thangwi tongo. Khe ang tabuk eko lama o phai sok paijak. Khe ang tabuk eko lama o ko tabuk chini para ni lama rok chwng himwi tongma rok obo metiling khlai tongo. Khe ang tabuk norokno totra samani bithi rok phunuknai. Khe ang ko tabuk bolongo lama kinarni bolong rokno phunugwi tongo. Khe norok baksa to sini na, baksa to siniya na. Khe norok totra sajagwi rok tongkha hwnkhe norok bwlai rok o kholwi chadi. Khe haini bagwi ang tini norokno totra samani o bwlaino phunuknai. Khe nai tongdi paya sak jora kaham khe. Yobo wngkha totra samani bithi. Ko norok nugwi tongkhana swrai swrai khe ko. Khe norok totra sajagwi rok tongkhe o bwlaino kholwi chadi. Khe norokno ang tabuk kaisa chai phunuknai. Obo ang norokno chai phunuknai. Norokbo chadi totra sajak hwnkhe. Ko, ang chakha. Ko jisui nongni totra rok sai tong hwnkhe norok bwlaino kholwi chakhe nong totra samarok hamnai. Khe norok ano video no nai bahai ma tong. Khe norok sai mana bagwi ani video no teibo nai tongdi, ang norokno teibo phunuknai. Khe jodi sini chwrai rok khawaji rok wngjagwi tongkha, hamya khe norok ang bai kwrwngdi. Khe norokno ang khawaji bithi bo ang rohorwi mano. Khe aswkno hambai.